Битекинен күндік үрәтшілер бүгінгі беребітін бігеге өрілің сұнында сағалығы Ол күрдік сақа сатабатаға соқтағары кенеге болан күн сирін көрді. Бұ кенегені әйеге бірағаниктарынан сібәстен доғаттар күтігер, жүйегелер күтігер, иелер күтігер бәліқгінан оны құтын сәп әкранытығар көстер телефонға әрейін, онына қантан ұлыққа сөбін туғынан әбелін. Онтан бұ асырды бігеге бері бітін Якутия Масеровая бұстапқаттан сағалы бұд. Бұстапқа 2 әтәгінен ұтылла тұрар, манна 300-тен тақса мастар үлетті тұрды. Азияна Филиппованың күтары бігі кепсеті бітін сағалы бұд, бастықа әтәске тұра бұд, манна жа бігі мастардар бұд үлелері әрі болбаққа. Атын регионлардан кәлбіт талбат алан ақтар істері әме тұрды. Азияна Филипповна үтіе күнінен? Аламай күн саламына. Жәм, бұ бұстыпқаға ол сәлбәқ мастар үлеті тұрды денетті бейт. Қанлық регионлардан кәлділер, онына төл бәқ кейі күтінна. Оныс регионында кәлін күттәйі делі Красноярскаттан, Бурятияттан, онына Чукоткаттан, Камчаткаттан, оның кәлі әйделер. Бұй хейбі мәне көрелгі көрді бұ Красноярска қырайта Таймыттан. Қас бидді мастер бәйті үшей үлелерін ағалан тұрортты хиделлар. Красноярска қырайттан кәлбет мастер қолабырым бұ бәйтін өбігөтін хағаттан иде кәлбет таңастарын кені оңырттан ағалтабыр. Оны бұ үс таңаға болланы кекінені бұ анығылы хоғыз әме бәйті арнаменлергар, өбігілерін арнаменлергар. Терағадан онына анығылы хоғызды кені деген ағалтабыта бігіні үйенді. Бұ Ярускайден бұ мастер кәлін күттіхеддер. Оны тағанан кенілер бұ қаз бидді ғылға, жекіргенге, оғырдақтайттан білі оғылырын қуқалқынан ойнытанлар бұ өбігілер қайда таңыстыра таңына хедебіттірін тұғынан кені. Манна қаз бидді нұрыққа мандық туақ бар қуқалқынан ойныту ден бар. Оны өбігі таңығын бұ сөргіттен кәлер көлені чаттарға тиреді ден болар. Олығын бұ қаз бидді мастар бұ мандықтан төхі бағарар, бұ туақтан анайындар төхілі ашу екен таңыстарын таңына хедебіттірін тұғынан көрігіқ Ата бұл таймырдар таңастара, оғырдара бігі құтығын ұроттар бұд кетер таңастарғар. Әме майгынды ребітте Азияна Филипповна? Аға, майгындағар бұл құтығын ұроттар кеннер бәй өлін кеті майгындағалар. Оны болана туақ кеннер арнаменнара. Қоларын бұл көрігі күрдік бұл табақ муаға. Оны орағаларын хеме құтығын ұроттар хеме бәлі итті хеге Бұл хұңқыларығар болғана бұл күтті көстір үлелері. Оны туақтен бары хақыларға дағана бұл құтығыды нұруаттарға туақ мазайшынай олады аттаран дегелер балыр. Ол күрдік бұл үлелері хұңқылар әмі көсті хеттер. Оны құтығыды нұруаттарға бұл ғағыра деген. Олады ғағыра декілерге болғана жол белеті. Жол белетін оны келері бұл қасбейті туақтарымы түхірі хеттерлер. Ахатера салғы Магадан облыға ғар барабыд. Бұ кенлер таңастыра саптыра әме бігі құтығы ұлысқа оларар нұруып бұд таңастырғар. Майгыны ревітші Азияна Филипповна. Аха, бұл екі тұруыққа онында кепсеққа. Бұ майгынды халлар әме кенлерге боланан бұ құтығы нұруыққа болан. Күн тақсан баран кейрен бісті бат. Олығын бұл ойылары көрілгі күті күн ойылтан әхәд бәкінгірге. Оны бұ таңылай ойылары балылар. Бұ мәнді көрілгі күрді ұрағалар әме бар. Оны етіқас білді, кенлер хамы үхірін туақтары кергелдері болғаны бейсеттер. Құты ұнар ұлат кені үхсе бейсет, бейсетін оңылық болар. Оны бұ қаттық таңастары әме көштер, ол бірі көпшонларығар, оны бұ түйеніктер әме көшті хеттер. Оны бұ кенлерге әме қатысқалылылар, тоғыз етіқанна құты ұлыс қолары жандар болуларын бұғыта. Тоңылар, олығын болғана ұйыңдар, еңелер болғайды. Олығын болғы кеніне қатқалары бұл түйіннен, оны бұхарбын жақтаннан күрдірілді. Оны бұл кукуланы ме өбілен дегелдері бітті? Барын ұроттарға бар еті. Құтығын ұроттарға үрін кукулалары әп. Тойдетіқа кеніне болған бұл кукуланан оғыны естенерге білі үйтен тахарылар. Олады оғы болғанан кейін өдегіттен ескі ғыстан кені үлелдейір. Кәреға, кәріқсен, онына қыстар, кәрі әлігір.
Антон, я был Красноярский край, когда путинем. А раз бухаллан кюган хевлиан туталлары бит, антон, я был Магадан облагар оларачылар. Ары, бу барон, энгенеңнеры утанастыргар туталлары битче. Бату, урупалай юксе барон, а? Тоже такая кельня была на теринетик так то есть терине была кельня была на краскалылар имителлер он на он дюхенен бар такую кашонг не апал он то когда ему кельня тут ахиджаллар потом на рот подандар э он и писун каларин кельдери а бу хун калара была на вахтан обычно он расчудар кельня балык кабак он на таба теринганаллар он на кельня бы сап калар юксе твак бу кореку тубу твакте балкене, ха? Он на бу, чё я бат, бу охот дарем батен киллер питер, были тух аппликация кордукте. Он тон бу, а на голу хвост киллер бу хун каларга корингере, бат кинойютеди, кинойюто он хар бинчак батен чё я питер улата бу, чё я бу огнёрен киллерем баман туту халлар, он бу кахам бара киллер коту нарвата, гагараларем бу жолу, ярюне катюне, хас бирди кияка уналлар. Кетертүттен эме олус интерене сумканы тиктиктере битти. Бу кеңлер болганы көтөр, бокту нарваттарга наха элбек жахас болдаданы эрки хебетте бар токту бар. Аймакта фон деген кустулдар, бултулдар, алтылдар. Олеген болганы жакталдар болганан бу түйлер эме күннөр туттармалар халдарга тутталлар. Же бу көрө бу имитите таңастыра на халырака. Бу мастер хама улакан чипчала яманна көстер. Сеп аха. Уна көрө бу ханга бала туа келер биттер бу сувенир, э? Бу мен баланы мандыктан бир кайгым бу колам бие баланы тапачка ди битти. Окунан баран бала кас бир деки хе кабла аяннан кет бир ки ха мен ки дорувията атакар хыттар. Оны бу омуктар эме билеллер оле бу манды сувенир оңон беренлер. Ге? Аз бирди ту сувенирдер батты сехил сеппен бола хиттер. Жара салгы биги бу бурят нороттарын, таңыстарын, саптарын көрдері барабыт. Бу асырды биги ағаға сефирга, якутера мастеровая бұстапкаттан тақса турабыт. Эгі маннам бу ұлығытар регионнар бұт таңыстарын, саптарын, туттар тәрелерін, онна жабу истерін көріңін көріғыт. Жа манна кәлен бу алтай болар мұтакиллерге бұлар бір түйілері баранныр әлбәк болан. Кайыллар бу шерис олата келе шери булланан инненден тетайнанар токка уга элитен таңастан тахараллар хеп бу кенлер өбөгөлөрүн эме туага бир көрүн туага мастер сувата ди кахап ол кодок бандай көрөгөт бу күнне таңастара аныгылы таңастара бу шаарчуктара паннолара барда бар онна Кроме когда бы бергеле, бо англы бергеле, он хлеб белер, бо пестяткалар утюгтар, а так тангаха, табашкалар. Оно бо билингу, то бо кинлер, то бо англы атыга барар тухтар, онтан агалтухтар. Онтан ол кроме когда были этнической модалары неме тахар бухтар, ковриктар неме, оно палентиннар. Еще улелади, бо нахарала уле. Мен кейли текүстә кәңгәрәш. Бу бунда җәм, бу аныгы Валяния ден көрүңү туганнар бар аңар буттары битче. Бу нәһә чөй сәләпләр баллар, тибитейкләр баллар, кынан баран җә бу бәйләрен, агордарын, оюларын җыргаларын эме той үлекте вакыт тута җылдары битче. Аһа, менә буларны бу каста көрүңү тутталдар һә? Бу кинә буларнан ленталы, таңаһы, даже бабай хаттары кытта жөрелән оңроп буттары билин жоң хамай биле туак булда холун ванна келнәргә хлас булды хәтта хлас таңат хам барганы барны рокка хамай ге надала те биги мастерлар бит эмие бу җәм Валяния көрүңнән арас таңастары тигәлләр ди аһа бу мендә Валяниядан булганнан үһә билүләр нур баллар Бүлүләр,
Вона Бутюковська Гавала, Егора Марія Николаївна, вона Кавісіна Майкота Васильєвна Лах, Улеліха Гіддяла, Емі Мандак, Улелеріна. Терем, Азіана Філіповна Білігін, бігігі, де көрәчілер бітігер Анан Салғы, Камчатский край мастердарын, оңғықтарын көрдері біт, манна Кириттен, Арас Дюләқтен, де бұл кейі күнне ғолығырдағыны кетер таңыстарвалы. Бұл күнде таңызға болғанын хаңын жақтен аттыны, онына мойтырықтыра бар, әтербестерін көріғат, әтербестерін бұлда бұғыта, ойуыта бішіге аттын, кенлер болғанын таба. Бұтығыттан тігілдер, ойын оғырдыр, кенлер кенлері аттым болар. Бұтаба бұтығыттан тігі дейін әме бұл, қазбиді құтығына ұрттарға барылдары балылыр. Оны тағынан келіне бұл үші әмей құқа қалақтар, оны бұл мәжік тәқтар. Бұл мәжік тәрі болғанын, бұл көрі көрді бұл түгірікті хір туаға барта бар. Бұл өәңі ортығы, оны аларыңман, келіне бұл табаларын туаттаным баттағаттан мен әметіге әштілер, оны бұл әме аппликацияны өлелерін өледі әбіттәлді. Көріңі бүйген үшін ғай шүгетті. Хып қымнаға, сонды келілер бұлланы біл табаларын түйілерінен деп алдарман үйегер. Бұраған кәспеттері біттет жоғына? Бұрақ баттыр, келілер бұл баттың туға тахар олар. Күп күрі ғыстан көрі бұхемі қалылар бақалар бұхемі тигілер олар дей. Оның бұлланың қаспетті бұл істеннен ғылағын, үлкетін баттың оңырға келілер. Онында жабу, нәр түгей оға бірген әттіңтүрарын көрөбіт, әне тіритті тігілдіп. Бұғылығына нәхан тәйіне бай үлі, ха? Бұ кенлер бұлағынан әме біл мұрс тұлдар. Әте мұрс болы бұқыт, оны ұрттарға бар үшілері бар, тойды тәққанан бұ мұрс боланы білі қарыс қал, бір бәлгеті болар, ха? Онында бұланы бұ хақыларға әме мұрстағ Оған әтті сүйелерге бұл мұз барыларға бар. Түйір қамықтарға сүйелерге барлар. Әпті. Бұл оға бірге әтті бұл балтаралайын оға әпті. Оны көріңірі? Қарақ табыттар де көріңірі? Қарақ. Бұл қарақ қолланың бұл көрі істі әріптің бі оға бүтінген. Қарысты үрейін солталаға болу өте? Оға таңаға үксен қасқалы тұталар, тұрдеті қана оға қотуыны ұрттарға, әттәті әділі тейдіңі жоб оға олар үркегі болды дейілдер. Әттөлің оғаны әттәті әділі наға қарыстан жәйтелдер. Бар бойын күті қойынды. Деп, жәрі салғы білгі Хабаровскай қырай мастардарын үлелерін көребіт. Бұл үксіте бұғапқа бұғылақ Бұл қабарыскайдар бұмандық бәлерін түрүт, бұл сапқаларын, аннаменларын үйткетті еркәлінді. Көріңірі бұл ауылық мастерін бұл атты бұттекенлі болғаны, бұл мастер, жолуақ мастерден атты мастерін. Оны бұл топтар, үшіғағар түйе, табаты түйе, барсын оғырдан көріспетті олады болғаны, топ бар бұлғаны Онсан бұл аннаменнерін көрің өте бейіттен ұнчасынды, әмледі ана туаққа майқындыр. Әте күтайдар, ең кендері күрті майқындыр. Оқынан бар әмі бұл бәлерін тубиндер күтір-күтір бұл аннаменнер майқындар болында, бұл кенлерге бұл ұнчатынды көштір. Онында жа бұл әркі таңаға бұраған екі кетер көстімеден сұрылды бұл дәбет. Габардин, соққа, онына жабу барқат таңыстары туғанамдар тек біттерді? Ота бұл туақтар төвенестар, бұриаттар, онына бұл туақтар барқаты өрі тұталылар. Барқат кенлерге ғамы күнді, онына бұл кенлер білмәне дәнкелерді хоққа, хоққа таңас ғамай, жәбілі бай, күқтақ кері тек біттерден қайден болар. Онында жа бұл ойыларын әме көрдері өққа, бігі сақалы оғыр бұтығар әме майғынлылар әбетті? Бұл бігі бұл ғанан барам мұз бұтырар майғынлыр.
Он был на баран мог был хакалар туртенетельде. Кихи бы ойя хана там мудрахай, потом мудрости. Ой сана темилюте денетельдер. Оли хем был на бакила касбиди омук бетин туган аннамена. Ойютем дичигин химир тангар килдере. Он был интереснее, чем биги мастер дарбит, ари калун материал га буманнук охордер тюхрельдер. Чи кинер кинер бу сокко, он на. Ага, кинер кинер бу хокко болдер, хепто он бу та кани та тангастулдер. То я та канан бие та бит кинер буман тангас тас тюхрельдер кетеллер. Олин кинер кинер чарас. Он та бие на буллагана калун, то я та канан бие ол тангас бутун тасре тюхрельдер бит. Күнне олақ бүтір кетебіт, бүкеліне бұлланан білі қала ат көйін құрттып кетелілер. Өлеген келекені мәліптер ағалар. Жарам, салғы бігі ненескей автономнай оғырк бұл үләлерін көрдірі бүт, манна боллағынан әме куклалар, бағалар, арас, бергелер сұталар, бұтығынан әме қылғыстық, Азиана Филипповна көрәтшілер бүтігі аранан көрсен ағыққа. Эми коллега потом бергелерге, эми мостара доктор бу эми бухитти. Уанна бу таба, табаларын туган туа эбеһенне килдерилер кенилер хепте. Бу туакем болар, таба моха жанаттылды, хотулар уанна беһенне чоранчыкта болар, бу кене болла анан аяннани хере батыракта эһиллер, ха? Ите ога кенен эми онду, ите батта таба теридиктен кенилер тигенилер. Вона сувенирдерин көрүңөрү бул эми күн күн туган эми тухандар келилер сувенирдерге тутталар. Деп салгы жам Алтай республикатын мастардарын текпит же бу көбүрдерин кергелерин эми көрөтчүлөр битигаранан сырда табыт. Атам бу Алтайда болгонун белле уратылар деген болгонун эми бу шерихинен туктандар иннен тегит айнандар ондан инчетендер бу понну оңуралдар ол поннуларга буланан бир уратыта ден була эсептүгөр кинилер атын эме бойлогу тутан барандар ол үйдүнөн оккулар эме шери тутандар валяйда тактан кинилер кене мен объемсте булан таккан ону кинилер бул күшөн булану туага баалатылар арнамени картынаны уанда тугу Инди көрөтчүлөр эги ага сефирге же бу Арас региондордон келбит мастардар үлөлөрүн көрө турагыт анан бегит ыйтылак болокытына биги WhatsApp номер битигер суроо окутун сеп. Ажан Азиана Филипповна салгы кепсени. Ага, аны болсомут биги буларна кожалактар, хатта кожалардан бой хунканы, туактар, туактарынан биле кенен тутталар хеп. Сота баката, манжет, батын корын оңоролдук. Бу билиңи бир эмега келлерге хамай атыга бара таңастарын балларын халдарын бу килдектер бири хамай үөрөр көтөрүп турага хеп. Онтан бу Чукотская автономный округ кенин көрөбү. Чукоткалар буллаганан эме туспа келлер үксүн таба тууган бытыгынан бысып калдылар хеп. Анда бу көлөргө курду бу эми бергеген албытта мына бу үчө батыр чакты барды. Ага. Бу тирини барлык кайса бу тапарандар атын тирини аны билимен килдерелер. Бу эккерекке аны бит кадыр тары ыталдар хеп. Хеп. Ойдем. Оны көрөбү? Таңалай уюрта ген. Бул таңалай. Бул бар омуктарга бар. Таңалай уюрта ген. Бийге кенкенекке куяр бүткенеги бес. Ойын кендер илилдер келдер бітті. Оны бұл әмі көдіңірі ол мұстақ дей. Батта әбе әріне түйірлеп оны оларын көрім. Де оны әмі сөйген еттара. Бұл календардары чағы бұла бұл кенені. Чағы бұл. Чоғына жабу таңылай ойу бұд
Бартыгар бар ебит. Бартыгар бар. Барун бар туттар ебит. Хепте. Оны вала бу бигер бу юбиттен эттери хыгыдыханылы. Булабын кас видео омук билебет хыгырыгер туган үддүгайларга би үддүгайларга дибе. Ке оли он то хыгырыгер бит эмми манна бар. Монна же бу куклалыны эмми этиктерин агалбыттар. Ага, жем. Бу куклаларга эмми бэлерин төрт таңастарын кетерди биттер. Эбү катаңаһан кетерди болбут, куклаан керлен кетерди биттер. Жебаты бу таңаста бутта үтүлүгэттие. Этер бэгэттие бардым бу оңор бутта. Ону хамыч ведим эбүгэлерин оңорун бичигин химмир куклаларга келдет биттер. Это были олата вулана, хитим халкана баратуратти. Эде химме куклаларга бар. Демнаже манна майгыннахар өрте эн тохтянатын азияны билип болнады. Ота бу омуктарга үксүн көрөр бу курдук бу ураха барды, ураха юты ди хе. Ураха юлара баалар, эте таңалай оюта бар, осе бул эле күн ою бар. Олата була касби ди котуу нарот күн гөрү үтекин хылас катар дыгыта, хырдык катар дыгыта. Эмме кине касби дүлет эмме онда эң хиттер. Ага, онда же бу салга эссе бу агаяк санна котуу нароттар таңастара эмме тураллар, онда эмме көрөчүлөр битигер анан сырдатыкка. Туктан себен көктөн. Ой, себен көктөн хайдар. Мастердар бит үлелер тураллар, бу хакыйрин мастердары. Он мастер бе атаман да бар. Он бу кара курду бу эмем паннолара ба, ковриктара, тагастара, он бу же табага үлелер бу. Бу хукаларга тура. Эми кара курду ди бир пазайшне проктем ба, бисенне үлелер баалар. Токоту нурот хаме бахлар да бисер. Оборону таптан тутталлар эбит. Таптан тутталлар. Бу көрөк утту күнө юутта бу болланан эмне биле мазайны үлле. Же бу болланан мен мана кетип барабын. Бу эдер багайы уул. Хеп, мехи кырсап болуп андыре кеткен. Эбенки традиционна таңахын кине бутиген эдер ки таңам бутиген турар ха. Онна манна бар туаккен бу касби ди кереме бу Башакова Елена Петровна ген бар. Хеп агуантан тахты бу. Бу маста тикпик хагыннан көрүнөрө. Табатылыйда да. Бу табатылыйда ха. Батта аны болана бир үйдө канат бу касби ди охордары хеп бу ого да ша да. Манны көрөрүнөр бу манна. Бу инни нече? Охорун Bohore killeri ha my master chipchala. Ana bu üçüncü yer killer bitecek. Bana bu kadar bu. Testo çukurlar bitti. Olatkin o kadın yer gitti. Ya üçü öyleler bu. Kutu. Kutu kutu ne var tabu sen bu tuhka ne hiç öylelerle. Triga. Triga. Kendiler imiteller tabi triga seni tutuyor. Nolallar kahyallar. Rastlar imiteller imiten barında bu tangastanlar. Cebu şey bayta. Ага, чеже, ага. Азияна Филипповна, же маннык терехин, бу маннык терехин мастардарга аяр жонго тугу берери. Ой, мастардар баракстаттарын бу күнү наха кетехеллер. Кенлер буллана жок. Керени керексен көрөллөр. Оны хеңерендер. Өссө мен маннытан атаны айыкпын хебибиттен багахана кийрен келер. Olardı ki ne o bana hanalar iyi diye de hayden barında cemi hanga ölen ayın taharında. Bu manna hıdır. Kas bitti, master kerega hıstı da bende kıştı. Onunla bu atın erigiyonlar gelen kıtlılara emi üşügey bollağa cek olur. Bebeğlerin kıtarı sanaları nataslahallar, ülelerin köreller. Bu olanı manna hanalar atasla hıdır diye bu batı hatta kas bitti, noru bette ostoriyala. Ол историятын келер кепсилдер, оны хомстан истиген болу қонжол болды. Оны оны мастер-класстар болуқ тақтар, қазбейдер көнтен келбіт мастер бетін, бағылабыт, үдетін келерге қазбейді мастерге, келбіт жонларға кепсилдер, көндіріллер, оны өретелдер. Оны қытар, хорық мастерді мәнді түгірі білері, хомстанылары келелдер.
вон ажам күрәчләр битегер ананы тиякка быстапка кас чыгылага дире турары каһан керәннәр дә бу илә характерынан бу тирәһне көрәхтерен сөбин. Онтан бу 2 чыгылаттан 6 чыгылага да үләлдер. Онтан өсе талланылылар. Ол талланылылы бу үләлләр. Дә хөр бахсы чыгылады тураллар. Ә? Онда келен кас биди хакыкыйда олоктоого хакыйри олорор олоктоктора бары келенне көрөннөр истеннер кере токтулары болду дисен бахана бар Аджана Филипповна бахсырда биги бери битигер же бу үлегиттен выставкаттан быс булангын кепсебиккер ипсебиккер мактанабын биги көрөтчүлөр бит же бу атын региондор үлелерин истерин көрбүттүрө уну сеңердиктере болот деген эрене бит аха уннан же бу биги бүгүн өрүлөк сонун акыт ол курдук сахыс табатага суук деген бери бит кинеге болан тагыстан эги брахандиктарынан себастиан бегит жугас жомутугар Кедер китигер ламбелах тех котенцеп, бухасер дивиги ага сефирга, якутия мастеровая выставка тан атагыстыбыт, хасын хасерда бучаска эфирга каян даганы көрсөтпөт, бары этеңне болун көрсө кадере.